Dua tale mada na noda vakasausau levu vua na Kalou. Vakavinavinaka ena mataka ni siga nikua. Taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na veiliutaki ni valenilotu vinaka oqo. Na kena soli tu na vatavata ni veiqaravi meda mai veiqaravi kina ena mataka ni siga nidai. Vakavinavinakataka na nodratou bula na italatala veivuke. Vakavinavinakataka na nodra bula na qase, kemuni na nau, na bula ni veitokoni kei na bula ni veiqaravi. Kau vakavinavinakataka kina na nomuni bula ni rawa ni soli tiko na opportunity qo se na vatavata ni veiqaravi meu mai vakaitavi kina ena mataka ni siga nikua. Sega ni ka rawarawa ni da mai duri ena tevale oqo, baleta e tara na gauna, e tara na yabaki. Ena mataka ni siga nikua au vinakata kina meu vakavinavinaka vua na Kalou, vakavinavinaka me vakavinavinakataki na veiliutaki, na nodra bula italatala, bula ni qase, na bula ni vavakoso, na kena cuqeni ka qaravi tiko na itavi ena yalodina ena mataka ni siga. Dua mada na vakasausau levu vua na Kalou. Vakasausau levu, vakasausau levutaki iratou na matasere ena mataka ni siga nikua. Meda na raica sara mada na noda lesoni ena mataka ni siga daidai. Kevaka e tiko nomu iVola Tabu ena mataka ni siga nikua, Vola nei Samuela, matai ni Samuela, na kena wase ga e dua. Vica na tikina au na vinakata meda na wilika vata ena mataka ni siga nikua, mai na tikina e 1. Sa dua na tamata mai Ramaceimi Sofimi, mai na nodra ulunivanua na Ifereimi, na yacana ko Elikana, na luve i Jiroami, na luve i Ilau, na luve i Tou, na luve i Supi, na kai Efiraca. A sa le rua na watina, a yacana e dua ko Ana, ia na yaca ni kena ikarua ko Penina. A sa vakaluveni ko Penina, ia sa sega na luve i Ana. Tikina e 3. A sa lako cake na tamata oqo mai na nona koro ena veiyabaki, me ia na lotu vakacabora na madrali vei Jiova. A rau sa tiko mai kea na luve i Ilai, Ofinai kei Finaisi. Tikina e 4. Ni sa yaco na siga sa dau vakacabo isoro kina o Elikana, sa solia ko koya na ivotavota eso vei Penina na watina, vei ira kece tale ga na luvena tagane kei na luvena yalewa. A sa solia vei Ana ko koya e rua na ivotavota, ni sa lomani Ana. A sa sogota na ketena ko Jiova. A sa vakayalocataki koya vakalevu na nona meca, me vakararawataka na lomana, ni sa sogota na ketena ko Jiova. Cava toka mada ga i kea na noda lesoni ena mataka ni siga nikua. Vakabauta ni matata vei keda na italanoa eda wilika tiko ena mataka ni siga daidai. Au vakabauta ni da kila vinaka na italanoa ni rau na wati Elikana, Penina kei Ana. Ni dua e vakaluveni, na kena ikarua e sega na luvena. Sa qai nona cakacaka o Penina ko e vakaluveni me dau vakadusi Ana ni sega na luvena. Vosataki, vatogotogani koya, sa rarawa vakalevu na yalo i Ana. Na veiyabaki me vakacabo isoro o Elikana ena vuku ni nona vuvale. Nanuma tiko o Ana ni na basika mai na gauna me na dua kina na luvena. Sa ra le vica na luvei Penina, vica na luvena yalewa, vica na luvena tagane era sa tubu tiko mai. Na veika e raica o Ana, na veika e vakila, vaka e biubiutaki na yalona. Dua na gauna dredre e lako curuma o Ana ena loma ni dua na vuvale. Lako curuma o Ana e dua na gauna e vaka e beitaki kina na yalona. Haleluya. Da vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka ni siga nikua, ni vuravura oqo e vuravura e veicurumaki na veika eda sotava. So na gauna eda marau, so na gauna eda dredre. Na loma ni vuvale ya e marau ka dredre voli o Penina ni vakayaco ka tu na Kalou ena nona bula. Ena dua na yasana, na kena ikasa, na nona ikarua, e nona iyau voli ga na rarawa. E nona iyau voli ga na tagi. Lailai beka na nona dau vakasamataki Ana ko Elikana na ka e sotava tiko ena loma ni nona vuvale. Vica vei keda ena mataka ni siga daidai, au vinakata meu lako wale ga mai nikua meu mai talanoataka na italanoa oqo vei keda. A kauta mai e dua na veivauqeti kei na veivakayaloqaqataki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Au lako wale ga mai meu mai tukuna na nomu itukutuku. Emeni. Vinakata meu mai tukuna wale ga oqo, na veika o lako curuma tiko, o sega ni vakavuna. Vakaemeni mai. Au vinakata mo ni vosa tiko mai. Emeni. Praise the Lord. Emeni. Vinaka ya. Haleluya. Au vinakata meu mai tukuna wale ga vei iko ena mataka ni siga nikua na itukutuku eda mai na veiwasei kina ena mataka ni siga daidai, e rawa ni keda itukutuku. O sega ni vakavuna. Ana, o sega ni vakavuna. Cavuta mada na vosa ya vei koya e dabe yasamu. Ana, o sega ni vakavuna. Amen. Haleluya. Emeni. Haleluya. Na kena ibalebale o cei e vakavuna? Tikina e 5. Tikina e 5. Ia ni sa solia vei Ana ko koya e rua na ivotavota ni veiyabaki taucoko oqo. Ni dau oti na vakacabo isoro, solia kece vei ira, vei Penina kei ira na luvena na ivotavota, sa vota o koya. Na veika e vakacabori na gauna ni vakacabo isoro. Vei Ana qai solia tiko kina e rua na iwasewase. E vaka me sa kaya tiko o Elikana, Ana, noqu daulomani, Ana na watiqu vinaka, Ana, au sa solia tiko vei iko e rua na ivotavota. Dua na nomu, o namaka tale tiko me dua me na lako mai, me na mai dua tale ga na nona ivotavota. Haleluya. Haleluya. Mataka ni siga daidai, au vakavinavinakataka na Kalou ni ya na cakacaka ni Kalou. E vinakati tiko ena vanua taucoko o Isireli, me dua me dau rogoca na domo ni Kalou. Vakaemeni. Sa veiraiyaki ena loma i Isireli na Kalou, qai raica tiko o na Kalou ni sega ni dua e gata na daligana me dau rogoca na ka e vinakata na Kalou. Me rawa ni vosa yani na Kalou me dua me rogoca mai. O Ilai, na qase o Ilai vata kei rau na luvena, rau tiko i valenisoro. Ni qai vosa tiko mai na Kalou, e sega ni dua e via rogoca. Emeni. Ni vosa tiko mai na Kalou, e sega ni dua e vakatudaliga, se sega ni dua e siqema. Noqu masu ena mataka ni siga nikua, ni ko na siqema na domo ni Kalou. Noqu masu ena mataka ni siga nikua, na gauna e dau vosa kina ka vinakata na Kalou me veisautaka e dua na ka, o iko na rogoca e liu. Haleluya. Emeni. Au sa na dusi tiko. Haleluya. Emeni. Ia. Vinaka qori. Haleluya. Emeni. Praise the Lord. Haleluya. O sa vakarau, o sa vakarau li mo vagatara na daligamu, mo me gata na daligamu, mo rawa ni rogoca, mo rawa ni rogoca ni vosa mai na Kalou. Haleluya. Sa vosa makawa sara tiko mai. Sa vosa tiko mai vei Isireli. Isireli, au vinakata e dua me rogoca. Ilai, Ilai, Finaisi. O ratou wele na veitamani. O ratou wele na veitamani na vakacabo isoro. A rawa ni o vakacabo isoro tiko. Emeni. Sa vinaka na talairawarawa e ca na vakacabo isoro. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sa qai vinakati me vakasucumi e dua na gone. Amen. Hallelujah. Kaya na iVola Tabu, na tikina e 5. Ia, ni sa solia vei Ana ko koya e rua na ivotavota, ni sa lomani Ana. Na kena leqa wale ga, ia sa sogota na ketena ko Jiova. Emeni. Na vu ni rarawa nei Ana, e sega ni vakavuna o koya, na Kalou vakataki koya e sogota tu. Sogota tu na kete i Ana. E vakarua. E vakarua ena tikina oqo. E tukuna tiko na Kalou, ni Kalou e sogota tu. E sogota tu na ketena ko Jiova. Haleluya. Haleluya. Nomu itukutuku, nomu itukutuku, vakarogoca sara vakavinaka. Vakarogoca sara vinaka. Ena mataka ni siga nikua, na mataka ni siga nikua, au lako mai me mai tukuna nomu itukutuku vinaka. Sa vakarau dolava o Jiova. Emeni. Haleluya. Ia na ka au vakabauta. Ia na ka au vakabauta. Haleluya. Ni na yaco vei au. Sake, sa vakarau dolava. Haleluya. Au vakabauta ni ya na nodaru itukutuku. Dolava na katuba vei au, dolava na katuba vei iko. Haleluya. E vica wale sara ga e nanamaki tiko mai na mataka ni siga nidai. E vica sara ga e nanamaki tiko mai na siga nidai. Au tekivuna wale tiko ga oqo meu vakabulabulataka na nomu nanamaki. Haleluya. Kua ni qai cere ena ude, kua ni qai cere ena ua levu ena mataka ni siga nikua. Ni ra sa kaila na tamata, e dua na ka e yaco tiko oqo. Haleluya. Sa yaco makawa tiko na ka, na Kalou sa vakayaco ka tiko. Haleluya. Lako mai nikua ena yalo i nanamaki. Lako mai nikua ena yalo i nanamaki. Haleluya. E vica nikua, vica nikua, sa lako curuma sara tiko ga na process ya. Haleluya. Haleluya. Au na sega ni wilika. Haleluya. Sa kaya tiko na Kalou, tagidula. Kaya vata kei au, tagidula. Haleluya. Tagidula. Kaya tale vata kei au, kaya tagidula. Tagidula. O Ana, kunea na rarawa, na nona ikasa. Haleluya. Au vakasamataka na veimataqali vosa. Na veimataqali vosa e tau vei Ana, mai vei na nona partner. Emeni. Nona karua. E ni sa vica na luvequ qo, sa 10. E cava e caka tiko? Emeni. Aleluya. Rau sega tiko ni kila. Emeni. Rau sega tiko ni kila ni ya na cakacaka ni Kalou. E lewa na Kalou. E vakavuna na Kalou. E sogota na Kalou. Aleluya. Baleta e tu na nona ituvatuva na Kalou me baleti Isireli. Sega ni baleta na vuvale, me baleti Isireli rabaraba. Aleluya. Emeni. Na Kalou sa raici Samuela oti. Ni sa bera tu e 20 na yabaki, na Kalou sa raici Samuela oti. E au meu na vakasucumi Samuela. Aleluya. O yau meu na ucuni Samuela tani mai dua na vanua. Aleluya. Aleluya. Na rarawa e mai rarawa voli kina, na yalo ca e mai yalo ca voli kina o Ana. Emeni. Ni sogo tu na ketena. Praise the Lord. Aleluya. Io, mai na yasana vakalomalagi o na Kalou, a kaya la, au vaqarai Samuela tiko. Au vaqara tiko e dua na tamata me gata na daligana, niu vosa yani vaqo, o koya e rogo mai. Niu vosa yani vaqo, o koya e ciqoma na itukutuku au tukuna. Aleluya. Praise the Lord. Qai sogota tu, qai biuti Ana ena dua na process vakadomobula. Kila ena mataka ni siga nikua, na nomu itukutuku qo, iko lako curuma tiko e dua na process. Aleluya. Kua ni via veiba, kua ni via yalo ca, kua ni via vakalomalomani iko. Na Kalou e cakava e dua na process. Qai tomiki iko, qai biuti iko i loma ni process. Mo process taki. Mo process taki. Aleluya. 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 Amen. Aleluya. Sa yali na rere. Sa bera tiko na vunau, bera tiko na vunau. Aleluya. Curu veitarataravi o le valipo. Aleluya. Sa bera tiko na vunau. Na wai, sa lako tiko na wai. Aleluya. Emeni. Ko sa qai dei, ko sa dei. Emeni. Au vakabauta ni dua na vanua vinaka eda na cava kina ena mataka ni siga nikua, ni sa veiliutaki, ni na dolava, ni na dolava na Kalou. Na ka e sogota ena dolava ga o koya. Na katuba e sogota ena dolava ga o koya. Sega ni dua na tamata e rawa ni dolava. Aleluya. Na katuba e sogota na Kalou, o cei e rawa ni dolava? O cei? O cei? Sega ni dua e rawa ni dolava. Emeni. Baleta ni tiko na nona inaki. Na inaki ni process. Na process e vakainaki. Aleluya. Kaya vei koya, kaya vei koya, kaya vei nomu partner, na process e vakainaki. Aleluya. Vakasausau, vakasausau. Aleluya. Aleluya. Dua na itukutuku au via vakadewataka vei keda ena mataka ni siga nikua. Noqu mai duri cake oqo, e dua na process balavu e lako curumi mai. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausau vua na Kalou. Aleluya. Aleluya. Sa rogoca o talatala Lai niu sa vunau vakaviti. Aleluya. Sa vosa vei au o talatala Lai. Aleluya. Rogoca. Mai cake ya se outer court. Mai cake ya se outer court tiko. E ai na varada i tuba. Ni ko sa curu mai loma qo, qo na inner court. Aleluya. Dua na vosa e bolei au. Dua na vosa e vakarautaki au. Dua na vosa e kauti au sobu. Aleluya. Meu lako mai na inner court, se meu lako mai na Holy of Holies, meu mai tukuna kina na itukutuku oqo, sa vakarau cakacaka mana na Kalou me dolava na ka e sogota. Aleluya. O, aleluya, me rokovi na Kalou. Me vosa vinakataki na Kalou ena mataka ni siga nikua. Qo na ka e caka tu qo. Rai cake, rai cake. Na boroboro. Aleluya. Sa luva na kuila. Sa vinakata na Kalou me vakayaco ka e loma ni vale. Emeni. Sa dua tale na level, sa dua tale na stage eda sa tu kina qo. Emeni. Emeni. Sa vinakata na Kalou me vakayaco ka. Emeni. Sa na gadrevi kina o Samuela. Sa nanuma beka. Sa nanuma beka o Penina. Ko sa na sega. Na tuakai keitou. Na tuakai keitou e vakawati bua, loma ni koro. qai sega tiko na luvena. Sa yabaki 20 mai na nona vakawati o noqu na watiqu ya, se bera tu ga ni dua na luvena. Keimami dau sagai koya. Keimami dau sagai koya na qele ni watina qo, watina lalai. Sa mai lusi wale na tavioka. Emeni. Sa mai maumau na ka e caka vei iko, sega ni dua na ka o solia rawa. Emeni, keimami na qele watina me keimami dau va. Io, qai marama ni Bua, e sega ni via druka o koya. Kemuni taucoko oqori na luvequ. Emeni. Haleluya. Emeni. Na mataqali vaya, me dua me mai lako duadua voli. Na kena vosavosataki mai na oro. Mai vakaoti a bia. Emeni. Veivuke na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Sa ciqoma rawa na nomu itukutuku ya. Haleluya. Kila na process o lako curuma tiko? O tagi, o dula. Na ka e cakava o Ana, iko sa cakava tiko. E so sa lai yacova na ikarua ni yabaki. Au dina? E so sa lai yacova na ikalima ni yabaki. Dina? So sa qai tekivu. Welcome. Welcome. So sa qai tekivu tagi dula. Welcome. Haleluya. Emeni. So sa lai voleka sara ga me sa tadola. E so sa voleka sara tu ga qo me sa dolavi. Emeni. Haleluya. Ia da na lako curuma kece na vei process ya. Haleluya. Ni gadrevi o Samuela, e sega ni rawarawa na process. Haleluya. Ni da rogoca vakawilika na nona, na kena italanoa. O Ana, e sega ni tamata me dau vosa vakaveitalia. Matai. Emeni. E sega ni tamata, e sega ni marama dau vosa vakaveitalia. Kaya vei koya, kaya vei koya, e se bera tiko ni rogoca ya. Ni o ko kaya, sa na qai vakabauta. E sega ni dau vosa vakaveitalia. Emeni. Haleluya. Kaya vei koya, sa rauta na vosa vakaveitalia. Emeni. Ke na kisi qo, na kisi qo, ke a yaco tiko vei dua na marama ni Naitasiri se marama ni Rewa. Emeni, ratou dau kaya mai na tu i cake, boka batina. Emeni. Haleluya. Emeni. Ni vosataki tiko na veisiga, vakatogotogani tiko na veisiga. Ratou qai kana na gone, sa rawa ni ratou kana na lewe ni vuvale, sa rairai sega ni biu toka na kena. Ni lako curuma tiko na process. E tagi dula tiko, e lako curuma tiko na process. Kaya tiko ga na Kalou, au a biuti iko i keri. Na Kalou e vakabauti Ana. Na Kalou e vakabauti Ana ni na rawa ni lako curuma na process. Na Kalou e vakabauti iko tiko, sister. Na Kalou e vakabauti iko tiko, brother. Ni iko na rawa ni lako curuma. O iko rawa ni lako curuma. Haleluya. Emeni. O iko rawa ni lako curuma. O iko na marama qaqa. O iko na turaga qaqa. O iko rawa ni lako curuma. Emeni. Emeni. Sega beka ni kila sara o Elikana na mosi, na mosi, na rarawa, na yaluma. Haleluya. Na tagi dula sa lai maca tale na wai ni matana. Sa lai do tale mai. Emeni. Sa lai maca. Praise the Lord. Haleluya. Tawa tale na wai ni matana. Dula, tagi, dula tani. Valenisoro. I valenisoro. Na ikarua ni vakasama, o koya e sega ni dau marama dau wasea vakaveitalia na nona leqa. Na ikarua, o koya e kila ga na cici na dua na vanua. Valenisoro. Valenisoro. Kila na Kalou e vakabauti iko tu. Na Kalou e vakabauti iko tu ni ko na sega ni cici vakavereverea. O na sega ni wasewase vakavereverea. Haleluya. Ia talatala. Talatala, na cava na ibalebale ni nomu vosa qori? Haleluya. Baleta ni tiko tale ga e so e dau wasea vakavereverea. Emeni. Veivuke na Kalou ena mataka ni siga nikua. E so tale ga e dau qiri. Na ka qo, na ka qo, sa qiri mada vei Bu. Emeni. Qiri. A wasewase, wasewase, wasewase. E sega ni dua na ka yaco. Haleluya. O koya oqo e galu vakadua tu, galu. galu me rawa ni yaco ga na loma ni Kalou. Emeni. Haleluya. Yaco mai na 2004. Suva, nona veikacivi na noda talatala qase. Qai 2005, marautaki na lako mai Suva, mai Labasa ki Suva. Mai na desert into the promised land. Emeni. Haleluya. Sa marautaki tiko na veiqaravi. Sa ra tubu tiko, sa qai tekivu na Indian ministry. E 2005, sa tekivu bacabaca mai ko Radini. Sa sucu kece na gone. Haleluya. Sa tekivu baca mai. Sega ni dau tauvi koya na cegu oca. Ko lako ga mai Suva, veisau beka na draki se cava. Sa tekivu baca ko Radini. Haleluya. Sa qai noqu itavi mai veiqaravi, lesu yani vale, sa bini tu na isulu, ra qai tiko na gone. Sa bini tu ina sigi na iyaya me masi. Na isulu sa bini tu ina sigi muri me sava, me vaka tiko ya. Haleluya. Sa off on, off, valenibula, valenibula. Haleluya. Sa masu, keirau sa masu, keirau sa vakabauta na Kalou. Keirau sa masu tiko. Sa biu ko Radini. Au vakavinavinaka ni lako curuma o Radini na process e dau lako curumi. Praise the Lord. Sa tagi o yau, ni sa tagi na tagane, ya sa dua na ka. Emeni. Me sa lai tagi dula. Qo da sa rogoca ni tagi dula tiko o Ana. Haleluya. Me sa tagi dula e dua na dauniveiqaravi, ya sa dua tale na level ya. Haleluya. Baleta niu lako yani vale. Haleluya. E sa bini tu na veika taucoko oqo meu qarava kei na vasasaga. 2005, rogoca tiko. 2005, 2006, 2007, sa tolu. 2008, sa va. Sa vaka me lai matau, vaka me sa noqu daily routine. Meu sa suka ga i vale, masi, sava, saqa, caka masumasu, moce. Moce, au sa nanamaki tiko meu yadra, meu masumasu, meu tagi dula. Na expectation ni ka vaya, baleta ni sa lai kamikamica tale tiko na tagi dula. Emeni. Qai lai yacova mai na dua na stage, sa kamikamica vei au na tagi. Sa lailai na noqu qai masulaki Radini. Au sa volekata sara na Kalou. Ena mataka ni siga nikua, qo na nomu itukutuku. Sa vakarau mo ciqoma na nomu itukutuku. Sa voleka sara, sa voleka sara vua na Kalou. Sa voleka ga mo qai masu vaqo, sa tara na Kalou. Emeni. Sa voleka sara. Emeni. 2009. 2009, sa vica mada mai na yabaki ya, sa lima na yabaki. Haleluya. Keirau boroboro tu vata kei talatala Marau ina baba ni vale ya. Haleluya. Lako curuma tale tiko ga o talatala Marau, se bera ni talatala se brother kina. Marau e dua na uru kilitoni ni bula. Haleluya. Keirau lako curuma, keirau dau veiwasei vakalevu. Sa qiri yani o Naubulou. 2009. Sa qiri yani o Nauloata, Buloata. Talatala, sa ki vaqarai Marau, drau wawa i na kapaki ki tuba qori. Sa siro yani o talatala qase. Haleluya. Sa vo tu ga e rua na macawa me conference. Oi, o kemudrau qo, e? Drau lako mai, drau toso mai. Drau lai tara e dua na ilavo me lai voli e dua na kote. Nomudrau sulu vataga. O drau sa na vakarau tabaki. Drau sa na vakarau tabaki mo drau italatala. Macawa mai qo da vuli Nausori. Macawa mai muri, drau sa na tabaki mai. Vakacava, drau sa vakarau? Kau na, io saka talatala. Io saka talatala. Haleluya. Au lako i vale. Au lako i vale. Haleluya. Sa na marau ni yaloqu, Turaga, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara. Vaka e tacola e dua na colacola levu. Keirau lako i vale, keirau sa lai veitagicaki tiko na neirau dau masu. Sa vaka me na tukutuku kei na irogorogo vinaka, na itukutuku vinaka sa lako mai ya, vaka me sa lai seavu vakamalua na tauvimate. Haleluya. Nikua e bulabula tiko o Radini. Haleluya. Vakabulai koya na Kalou ena yabaki ya. E sega wale ga ni macala e lako i vei na mate. E sega ni macala, au sega ni vakila, au qai taroga, ai, sa i vei na tauvimate ya? Emeni. Radini, sa i vei na tauvimate ya? Haleluya. Kaya ga o Radini, o iko ga. Emeni. Emeni. Sa tabaki mo talatala. Haleluya. Sa talave ena dua na stage. A vinakati wale ga me dua me mai tokona na cakacaka ni Kalou. E vinakati wale ga e dua me mai tokona na Indian ministry. Emeni. Vaqarai tiko o Saula. Mai ogaoga wale tiko kina o Ana na tagicula. Na nodrau veivosaki, nodrau veitalanoa na Kalou vata kei Setani, mai ogaoga wale kina o Jope. Dina se sega? Haleluya. Vakabauta ni sa vakaduri Jope tiko na Kalou. E so na Jope sa vakaduri koya tiko na Kalou ena loma ni vale oqo. E so na Ana. Haleluya. Sa vakaduri iko tiko na Kalou mo rawa ni curuma na process ya. Solia vei iko na kena yalo na Kalou. Emeni. Sega ni dau dro. Sega ni dro. Haleluya. Levu na parofita, levu na tamata ni Kalou. Tiko na iVola Tabu ni ra dro. Haleluya. Matai ni dro, Mosese dro. Parofita dau dro. Ilaija, Jona, dro. Na nodra loma ni dro ya qai takosovi ira tiko na Kalou. Me takosovi ira tiko na Kalou. Era lako curuma na process. Sega ni rawarawa na dro. O dro ga ni o cala. O dro ga ni o lako curuma e dua na process. Emeni. Emeni. Vakasausau, ma kaya vei koya, ni vosa tiko mai. Ni vosa tiko mai. Haleluya. Vakavinavinaka tiko, vakavinavinaka tiko ni o sa lako curuma tiko na kena ivunau sa lako tiko oqo. Haleluya. Emeni. O iko sega ni tiko duadua, o iko sega ni lako curuma duadua tiko. O iko sega ni tagi dula duadua tiko. Sa lako curuma oti o Ana. Sa cici oti o Ilaija. Sa cici oti o Mosese. Sa cici oti. Sa viritaka na tauwelu. Sa cici gutugutuwa. O Jona. O Pita. Tamata lelevu ni Kalou era sa dro oti. Emeni. Takosovi ira tiko ga na Kalou. Takosovi ira tiko ga na Kalou. Nikua, na Kalou ena takosovi iko na vanua o dro tiko kina oqori. Haleluya. Emeni. Haleluya. Haleluya. O dro tiko mo yacovi. Emeni. Ni sa kaci tiko, emeni. Ni sa kaci tiko na Kalou mo mai tokona na cakacaka ni Kalou. Sa kaci tiko na Kalou. Haleluya. Meda mai tokona. Mosese, lai sereka qai dro. Ilaija. Na vosa, dua ga na vosa lailai. Vakaraitaka tiko ya na veimataqali process era lako curuma na tamata ni Kalou. Na veimataqali process era lako curuma. Na process e ka dina, na process e vakainaki, na process ena kauta mai na product. Emeni? Kaya vei koya, na process o lako curuma tiko oqori, na qai basika mai kina na product. Haleluya. Matai ni kedra ivola na tui. Matai kedra ivola na tui. Process e lako curuma o Ilaija. Vosa vei koya o Jesepeli. Emeni. A sa tukuna vei Jesepeli ko Eapi na ka kece ga sa cakava. Matai ni kedra ivola na tui, wase 19. Ka ni sa vakamatei ira kece ga na parofita ena iseleiwau. A sa tala ko Jesepeli e dua na tamata ki vei Ilaija ka kaya, me cakacaka vaka kina vei au ko ira na kalou, ka vakaikuritaki kevaka kau sa sega ni vakatautauvatani iko kei na dua vei ira na gauna ni siga vakaoqo. Ia ni rogoca ko koya, sa cavutu ka dro yani. Sa dro. Sa lako curuma o Ilaija e dua na process vakadomobula. Qo na process sa dro. Sa dro vaka Jesepeli. Sa dro vaka na mate. Sa dro vaka ni sa yalolailai. Sa dro vaka ni sa tau vei koya, o iko sa na vakamatei. Ia e dua na process vakadomobula. Emeni. Yaluma, rere, buto. Sa curuma na veikau ko Ilaija. Sa curu i loma ni veikau. Sa cici ena nona igu taucoko me bula. Domobula levu. Haleluya. So na ka o lako curuma tiko oqo, o iko sa domobula. O iko sa sega ni qai Kalou oqo. Sa sega ni qai normal oqo. Haleluya. Ena mataka ni siga nikua, veivuke na Kalou. Veivuke tiko na Kalou vei keda ena mataka ni siga nikua, meu mai tukuna wale ga ka vakadeitaka vei iko na itukutuku oqo. Aleluya. Na loma ni process ya na Kalou ena kauta mai kina na nomu product vinaka. Emeni. Emeni. Sa lai yaco o Ilaija na nona dro me sa lai daberaki koya. Daberaki koya vei dua na vu ni junipa. Na ruku ni vu ni junipa. Sa dabe. Na yaluma na rere, na oca na mosi. Sa lai yacova me sa kaya o koya, Turaga, ni kauta tani. Vakaoti au. Sa kerea me mate. Aleluya. Aleluya. Kila na lakolako vata kei na Kalou, na lakolako vakaciriloloma, kevaka eda raica mai na veihistory taucoko ni tamata ni Kalou e vakaduri ira na Kalou. Vinakata sara ga na Kalou me ra sa lai yacova na nodra, na vanua sa dau yaco kina na tamata, na vanua ya sa qai dau tekivu kina na Kalou. Emeni. Sa dabe toka. Sa lai dabe toka. Sa lai yacova na gauna me sa vakatusa. Turaga, o yau, kauta tani na noqu bula. Tamata kaukauwa ni Kalou, tamata qaqa ni Kalou. Kaciva na bukawaqa. Cici sivita na qeqe ni valu. Emeni. Vakamatei ira na parofita nei Peali, 400. Tamata qaqa ni Kalou, masu, tawa vakadua tu na uca. Kua ni tawa na uca. Solisoli, sinai. Knowledge. Kaukauwa. Emeni. Ya na wase 19. Wase 17. Na wase 17, dua na italanoa vakaciriloloma me baleta na marama mai Saripaci. Sa kaya na Kalou vei koya ni tiko mai Kirici, ra kauta mai na kena na reveni. Kauta mai na kei Ilaija na reveni. Ra mai vakayadrati koya, kana. Aleluya. Sa qai kaya, duri, duri, Saripaci, e dua na marama, au sa vakarota me na vakani iko, lako. Emeni. Matai ni kedra ivola na Tui, 17. Vakawilika sobu. Ena mataka ni siga nikua, sa vakarota oti e dua na marama mai Saripaci. Aleluya. Sega ni kaya vaqo, sa vakarota e dua na daunibisinisi mai Saripaci. Emeni. Nanuma tiko o Ilaija ni dua na tamata levu sa vakarautaki tu mai Saripaci. Process tiko i sana qo, process. Ilaija, mai sana kadua, sa vakarau lako curuma tale tu qo Saripaci, e dua na process. Emeni. Process ruarua. Process tiko i sana qo o Ilaija na nona dro tiko, dro. Process tale ga mai Saripaci. Sa vakarau lako curuma sara tu qo Saripaci. Aleluya. Nanuma beka o Ilaija ni dua na bisinisi, se dua na tamata levu, se dua na turaga ni valu, se dua na tamata vakailavo me na vakani koya mai Saripaci. Lako i Saripaci. Praise the Lord. Emeni. Ni lako yani o Ilaija me lai lako yani na matamata ni koro mai Saripaci. Sa tomi kau voli e dua na marama dravudravua, yada, sega na watina, sega na nona ivurevure. Iko kila vinaka na italanoa ya. Haleluya. E vakarau lako curuma tu e dua na process vakadomobula tale ga na marama ya. Emeni. Sa taki veiyaga na bula. E dua na luvena me vakabula. Haleluya. Dua ga na baulu lailai ni falawa, dua ga na tavaya lailai ni waiwai sa vo. Sa vaqo me lako curuma e dua na process dredre qo Saripaci. Sa lako tu yani na tamata ni Kalou. Haleluya. Tamata ni Kalou qo e lako curuma tale tu ga na process. Qo sa sota va process. Haleluya. Kaya vei koya tiko e yasamu, kua ni leqataka na process. Kua ni leqataka na process. Haleluya. Na Kalou e veikau tiko qo. Na Kalou, na Kalou. Na Kalou e bulia na falawa. Na Kalou ni lomalagi kei vuravura. E nona tiko na deal qo, e nona tiko na veitalanoa qo, na Kalou. Haleluya. Kaya vei koya tiko e yasamu, e sega ni o iko, sega ni o iko. Kaya vei koya. Sega ni o iko, sega ni o iko. Na Kalou e nona tiko na deal qo. Na veitalanoa e caka tiko ena mataka ni siga nikua e nona tiko na Kalou. E nona tiko, e caka tiko na veitalanoa qo ena ituvatuva ni Kalou. Emeni. Mataka ni siga nikua au vakavinavinaka. E rau sota na process qo. Aleluya. Dua mada na mequ wai, sa kere wai o Ilaija. Okay, ni o lako tiko, mo lai tekivaka mai na wai, kauta tale ga mai dua na kequ madrai. Praise the Lord. Kauta tale ga mai dua na kequ madrai. Mataka ni siga nikua, au vakavinavinakataka na Kalou. Ni ka kece qo e cakava tu na Kalou. Sogota tu na kete yana. E tobi kau voli o koya na marama dravudravua qo. Sega tu ni kila o koya ni o koya sa tu ena dua na loma ni process me na vakayacora kina, se me na vakacavara kina na ilakolako ni tamata ni Kalou koya e lako tiko mai. Amen. Hallelujah. Ena mataka ni siga nikua, e biuti iko tiko na Kalou. O iko lako curuma tiko e dua na process. Kila, e vakarautaki iko tiko na Kalou, baleta e so na tamata ni Kalou e vakarau basika yani. Na nona veilavati na Kalou sa vakarau basika tiko yani. Amen. Na nona lagilagi na Kalou ena basika, baleta ni dua e sa vakarautaki, e dua sa process taki tiko. Marama qo sa process taki tiko. Hallelujah. Luvequ, a iotioti ni siga, rau sa veimasulaki, luvequ, sa vo sara ga qo na falawa, daru na kana ga daru mate. Sa donu, sa donu. Rau sa ciqoma tu na veitalanoa, ya sa process. Kevaka sa lai vaya na vakatutusa ni tamata, you are under process. Amen. O iko sa process taki tiko. Amen. Dina se ya na dina ya se sega. So na gauna o sa rogoca mai na vosa veicalati mai vei ta. So na veitalanoa qai lako ena loma ni vuvale, o sa rawa ni rogoca e so na veivosa ke. Sa kua, sa rauta. Sa maka. Sa maka, sa rauta. Sa rauta ga sa kua. Process. Process. Ka dina, ka dina taucoko na ka e cakava na Kalou. Na vuravura dina qo. Hey! Na vuravura dina. Rarawa e lako curuma tu o Ana. Rarawa e lako curuma tu o Ana. Kila sa lai maca na wai ni matana. Sa lai lako wale tu ga na nona speaking tongue. Kidava tu o Ilai. O Ilai e kidava wale tu ga na ka vaya. E sega ni rogoca tiko na domo e lako mai lagi. Emeni. Noqu masu ena mataka ni siga nikua, qase ni lotu, talatala, dauniveiqaravi, iko mo rogoca wale tu ga na domo e lako mai lagi o qai veiqaravi tu. Woo! Nau, qase, o iko mo rogoca wale tu ga ni sa vosa tiko na Yalo Tabu. Emeni. Emeni. Haleluya. Vagatara wale ga na daligamu. Vagatara wale ga na daligamu. Talatala, meu cakava vakacava? Masu vakalevu, kerea vua na Kalou. E sega ni dou ciqoma baleta ni dou sega ni kerea. You receive not because you ask not. Me gata na daligadaru ena mataka ni siga nikua. Emeni. Gata tu mai na daliga i Ilaija. Haleluya. Sa lai vakamacala vua na marama ya. Ni vakarorogo ena mataka ni siga nikua, ni vakarorogo. Haleluya. Sa lai vosa vua na marama qo, sa kaya vua, rogoca. Cakava qo. E? Na tikina e 13 ki na 16. Matai ni kedra ivola na Tui 10, 17. Rogoca, o Jiova sa kaya vei au meu mai tukuna vei iko, ena sega ni oti rawa na falawa. Kaya vei koya, ena sega ni oti na falawa. Rogoca, qo sa mai vakadewataki tiko na itukutuku sara mai lomalagi. Ena sega ni maca na falawa, ena sega ni maca na waiwai. Ena sega ni maca, ena sega ni maca, maka. O lomalagi sa vosa tiko qo. E nona na process. Sa tuvatuva ni ka rawa na Kalou, sa qai vaqara na tamata me process taki. O iko wili tiko kina i loma. You are included. Amen. Emeni. Lako curuma tiko, na ka o lako curuma tiko oqori, rogoca. Na Kalou sa tuvana oti na ka me baleti iko. O lako curuma tiko oqori, o lako curuma tiko ga. E sega ni ka vou, sa lako curuma oti o Ana, sa lako curuma oti o Sarifaci. Sa lako curuma oti o Ilaija. Au sa lako curuma oti. Tarogi iratou na tamata ni Kalou, ratou dabe tiko, o ratou sa lako curuma oti. Haleluya. Emeni. Qai mai rawa tu na World Harvest Centre qo. Haleluya. Taroga mada na kena italanoa vei Nau Mere. Emeni. Tarogi Nau Mere. Se me vakacava? O sa rairai rogoca oti veimama na tagi dula, o iko se bera ni rogoca. Emeni. E rawa tu na ka qo, e mai rawa tu baleta ni dua na veiwatini e rawa process taki. Dina se sega? Dina se sega? Process taki. Qo na product. Da sa mai dabe, da sa mai kaila, da sa mai vosavosa tu. Haleluya. Baleta ni dua na tamata e avail herself, avail himself to do the work of God. Amen. Kaya o Ilaija, kaya o Ilaija, na falawa qori na siga ni maca. Haleluya. Na ka au tukuna qori, o iko ga au tukuna tiko. E sega ni o lomalagi se bera. Na ka o lako curuma tiko qori, qase, cauravou, goneyalewa, goneyalewa. Rogoca vakavinaka. Rogoca vakavinaka. E sega beka ni kila tiko o ta se o na na ka o lako curuma tiko. Na process qori. Nau, e sega beka ni kila tiko o ta na ka o lako curuma tiko. Sega ni kila tiko nomu friend, drau veidredrevaki, drau veitalanoa, e sega tiko ni kila you are under process. Kua ni wasea. Kua ni wasea. Kauta ga i valenisoro. Kauta ga i valenisoro. Raba, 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 sanda. Sa sega ni qai rogo na domo i Ana. Sa sega ni qai rogo, sa yavavala tu ga. Vaka me sa lai padi tale tu. Papa, raba, raba, raba. Sara. Emeni. Emeni. Marama dau masu o Ana. Kaya vei koya tiko e yasamu, masu, masu, masu tiko ga, masu me sa lai yacova ni o sa padi na masu. Emeni. Haleluya. Masu, masu, masu. Haleluya. Talatala, au sa masu tiko mai vakabalavu. Masu tiko ga. Masu tiko ga. Talatala, au sa oca. Masu tiko ga. Na Kalou sa sogota tu. Haleluya. Au vakavinavinaka. Qo na ca ni da tiko mai na outer court, e. Haleluya. Qo na ca ni da tu mai vakayawa. Haleluya. Me da qai curuma mai na vale vaqo. Haleluya. Da sa via yabeta taucoko ga meu tabaki kemuni kece. Praise the Lord. Qo na kena leqa qo, qo na kena leqa ni da tu yawa tu. Emeni. Haleluya. Praise the Lord. Dua na ka na noqu marau nikua. Au sa tara tu nikua na product. Mai Senwaloa, 2098. 1998. Au sa sarava tu. Sa lako tu mai vei keimami na parofisai. Au sa raici au tu niu sa vunau tu ena udolu. Udolu na tamata. Au sa tekivu masulaka. Au sa lai kai vale. Au sa marau, Turaga. Leba. Au sa kacivi Radini, Leba. Dua na ka au raica nikua e sega ni yali rawa tiko vei au. Haleluya. Au sa vunau tu ena udolu, ena udolu. E a mai na veidogodogo sara mai noqu tatava. Emeni. Haleluya. Emeni. Ko na process ya sa dina tu nikua qo. Emeni. Haleluya. Na tara beka na yabaki, na tara e 20, 30. Me lai basika e dua na product ya na Kalou. Ia na Kalou e via vakabasikata. Haleluya. Noqu masu nikua, ni ko na rogoca. Ni ko na rogoca na nomu itukutuku nikua. Na ka au lako curuma tiko qo e sega ni tamata, e sega ni o yau, e sega ni watiqu. Rau sa lai veibeitaki vakaveiwatini. O Ana vata kei Elikana, e cava? Cava tiko mada? E cava? Io. Au kila ni o leqa tiko ga o iko. Na nomu leqa da sa mai leqa kina. Haleluya, sega. Sega. Kua ni beitaki iko. Kaya vei koya tu e yasamu, kua ni beitaki iko. Kua ni dau totolo mo dau beitaki. Kua. Haleluya. Laiva mada ga na process. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Mataka ni siga nikua au vakavinavinaka. Sa vakarau me mai cava na itukutuku ena mataka ni siga nikua o Pita. Pita na nona, qo ena Maciu 14, 22 ki na 33, tiko kina na italanoa qo. Talanoa ni yabe voli o Jisu ena dela ni wai. Na veika e rerevaka voli o ratou na tisaipeli ni sa lako mai loma ni waqa na ua. Na wai dodonu me tiko ga e ra, qo sa lako mai loma ni waqa, sa leqa na ilakolako qo. Jisu sa tavale vei iratou ena bogi, e yabe voli ena dela ni ua. Na ka ga eratou rerevaka tiko, Na tisaipeli, o Jisu e bata voli, e yabe voli e dela ni wai. O ratou rerevaka tiko na wai se na ua, na cagi. Aleluya. Raica mada. Duidui ni matanitu, duidui ni ka era raica ena siga ya. Kevaka eda sarava na iyaloyalo ya, na duidui ni vanua eratou tu kina. O ratou na le 12 toka e dela ni waqa. Jisu yabe voli e dela ni wai. Emeni. Ya sara ga na veiyawaki ni vanua eda tiko kina, na natural vata kei na supernatural. Emeni. Emeni. Jeremaia 17:5. Sa ca na tamata, sa vakararavi ki na tamata. O vakararavi tu ga. Praise the Lord. O ratou na 12 e dela ni papa. Hallelujah. Dela ni waqa. O Jisu yabe voli e dela ni wai. Natural, supernatural. Qai tovolea o Pita, o Pita dau vaka me dau totolo tu. Emeni. Hallelujah. Pita dau totolo tu qai dau. Levu na gauna e cala, levu na gauna e siviraki. Sa biu tiko o Pita qo e loma ni process. Sa laurai tiko o Pita ni tamata qo, a tamata rawa ni vakayacora. Hallelujah. Vica mada na kena vosa lelevu. Hallelujah. Sa lai tukuni sara ga vei Pita, Pita, dua na gauna ya rau sa veivosaki vata kei Jisu, sa kaya vei Pita, Pita, lako tani dakuqu. Setani, lako tani dakuqu. Sa sega ni qo Pita. Setani. Hallelujah. Sa tekivu me process taki o Pita. Hallelujah. Duri tu o Jisu. A kaya vei Jisu, Turaga, kevaka o kemuni dina ya. Emeni. Tikina e 27. Tikina e 27. Maciu 14. Kaya tu vaqo, Turaga. Kaya tu vaqo na iVola Tabu, 27. Ni dou vakacegu, o ratou sa rere, taqaya. Dou vakacegu, o yau ga qo. O yau ga qo, Jisu. Sa votu. Na kena tikina e 28, kaya tiko o Pita, Turaga, kevaka o kemuni dina oqori. Raica mada na veicalati, na veicalati o natural vata kei supernatural. Na vosavosa va natural vata kei na vosavosa ni supernatural. Dou vakacegu. Supernatural kaya mai, dou vakacegu, o yau ga qo, dou kua ni rere. Hallelujah. Io, o natural e kaya tiko mai, Turaga, kevaka o kemuni dina oqori, sa tarogi tale tiko na supernatural. Kua ni dau vakataroga e levu na ka. Kaya vei koya tiko e yasamu. Kaya vei koya, sa levu na nona dau via vakilakila. Emeni. Kaya vei koya tiko e yasamu, kua ni dau vakatataro vakalevu. O taroga tu na ka o sega ni kila. Sa vakadeitaki koya mai o Jisu, o yau qo, dou vakacegu, dou kakua ni rere. Taro tale tu yani o vakilakila, o natural botoboto. Kevaka o kemuni dina qori, ni vakaroti au. Au tu cake ga au lako yani. Na iVola Tabu e kaya, ni vakaroti au meu taubale yani. Emeni. Haleluya. E kaya o Jisu, kaya o Jisu, e rawarawa wale sara tu ga. Lako mai. Lako mai. Sa yabe o Pita. Yabe o Pita. Qai rorogo mai na ua, rorogo, dromu. Tarai cake tale. Haleluya. Vakabauta lailai. Sa rebuke-taki na siga ya. Sa tiko e loma ni process o Pita. Vakabauta lailai, e sega ni dau vakaqori na vakabauta. E sega ni dau mai vatu qori na tamata e via qarava na Kalou. Kua ni vakatitiqa tiko. Sorosoro. Haleluya. Sa dodonu me lau vei kemuni eso na vosa. Haleluya. Baleta na levu ni vakatitiqa ko e lako tu mai na veiyabaki sa oti. O iko na, o iko ta, sa levu na vakatitiqa. Ni vosa tiko mo zone leader, e dua tale na matabose e lai vakayacori tale tiko i muri. Au na sega ni tara na part ya, au na sega ni tara na part ya. Emeni. Emeni. Haleluya. Iko kila vinaka sara tiko ga. Emeni. Sa vosa tiko o Pita. Vosa tiko o Pita. Kevaka o ni, e vakataroga tale tiko na nona ka dina. O Jisu dina ya, sa kaya mai, dou kua ni rere. Pita mai. Pita mai, sa taubale. Sa taubale o Pita. Emeni. Nikua, na vosavosa eda dau rogoca, regret is forever. Emeni. Ni dua na ka e regret-taki, ia e tara tu na nomu bula taucoko. O Pita, Me tekivu mai na siga ya me yacova mai nikua e sa regret tu ga. Emeni. Kureitaki ulu tu ga. Keu a sega ga ni rai vuki se meu raica na ua. Isa, ni vakalesuya tale mai na gauna ya meu taubale na dela ni wai. O Jisu dina a sa vakaroti au meu taubale na dela ni wai. Na regret ya e lako tu nikua vei Pita, dina ga ni sa tu i lomalagi. Regret is forever. Praise the Lord. Hallelujah. Ke dua na tamata e taubale na dela ni wai, tamata qo o Pita. Hallelujah. Emeni. Baleta ni veivosaki tu koya o natural, o supernatural. Nikua au via bolei kemuni ena mataka ni siga nikua. Via veibolei ena mataka ni siga nikua. Na nomu itukutuku, kakua vakadua ni vakataroga na supernatural. Da rogoca tiko ena macawa sa oti, na wai, na wai na nona nature ga me dau davo ga, dau drodro ga, dau davo. Na siga ya sa vakaduria tu me dua na lalaga. Praise the Lord. Ni vosa tiko o Dauniveibuli. Ni operate tiko o Dauniveibuli. Ni sa kaci tiko o Dauniveibuli, Pita, lako mai. Emeni. Sa kaci tiko na Dauniveibuli ya, Pita, lako mai. Steri, lako mai. Naomi, lako mai. Isikeli, lako mai. Emeni. Jone. Marica, lako mai. Hallelujah. Emeni. Sa kaci tiko. E a kaci tiko ni supernatural. Emeni. Ni vakasamataka o Pita na nona veivutuni tu ya. Hallelujah. Ni process-taki o Pita. Meu vakatotolotaka na veitalanoa. Ni process-taki o Pita. Na gauna sa mate kina o Jisu sa lai qoli. E vica vata, lai rebuke-taki i kea. Matasawa ga ya, cabe ga mai o Pita, rebuke-taki. O lomana, o loloma tiko se sega? Vakania na noqu sipi, vakania na noqu lami, qarava na tamata. Na kaci au a kacivi iko kina. Hallelujah. Lai wawa i Jerusalemi. Lai wawa i kea. Hallelujah. Masu tiko, ratou masu tiko, sa curumi iratou na Yalo Tabu. Sa lutu ena siga ni Penitiko. Ni sa lutu na siga ni Penitiko na Yalo Tabu ni Kalou. Ra sa dabe tu, sa qai sagai e dua me vaka na crowd, via lewe 3000 ra sa tu. Me dua me vosa vei ira. Ra sa tu qai veiraiyaki na tisaipeli. Pita. Ratou sa saga Pita, Pita, lako. Hallelujah. Da kila vinaka na kena italanoa. Dua ga na ivunau. Dua ga na ivunau. Emeni. Dua ga na ivunau, 3000. Emeni. Wase 3. Wase 3 ni Cakacaka. Vakabulai. Vakabulai na tamata. Vakabulai na wama lai. Matamata ni koro mai lagilagi. Emeni. Sa tekivu vakayagataki. Ni sa oti na process nei Pita, nona vosataki, rebuke-taki, vagatari, establish-taki na nona cakacaka. Sa vakarorogo Pita, sa lutuki koya na iserau ni Kalou. Na ka dina oqo, na ka dina oqo. Me da vakadinataka na vosa ni Kalou. Da vakadinataka na cakacaka ni Kalou. Me da sa vakadinataka, sa na curumi iko na kena yalo. Na ka o na cakava ena mana. Hallelujah. Emeni. Sa vakayagataki Pita na Kalou. Emeni. Na nona qoliqoli tu mai se bera vakadua ni dau raica na ilavo ya. Lewe 3000, ke me ra dua na saqa moli. Era solia kece vei Pita, sa 3000 tu na nona saqa moli na siga ya. Lailai na ika. Lailai na ilavo ni ika. Emeni. Vakabulai mai lagilagi. A rau via lawakitaki koya. Rogoca, ni sa sinai tu. Ni sa sinai tu e dua na tamata sa process-taki oti ena kaukauwa ni Kalou. Tamata e lawaki ena mate ga. Wase 5, wase 5 ni Cakacaka, mate o Ananaiasa vata kei Safaira. Praise the Lord. Hallelujah. Sa vuvunau voli o Pita, sa vuvunau voli o Pita. Vesu. Tarai koya na matabose ni veilewai, sa vesu. Viritaki, viritaki. Cakacaka na kena wase 12. Da vakawilika sobu. Da vakawilika sobu. Ni sa vesu tu o Pita, sa tavali na agilosi ni Kalou. Ena lomaloma ni bogi, sa mai vakayadrati o Pita. Agilosi qo, agilosi. Pita, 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 tu cake. Haleluya. Tukuni sa tasere ga na sinicodo. Haleluya. Tasere na sinicodo. Kila ena sega ni dua na sinicodo ena vesuki iko rawa. Ni ko sa vakila tu ni ko sa oti mai na nomu process, na sinicodo ena qai veivesuki iko, sa na tadola ga. Haleluya. Sa kaya vei Pita, Pita, vakaukauwataka na ivau ni tolomu. Dara na nomu ivava. Dara na nomu kote. Muri au mai. Na agilosi. Kau vakabauta ena mataka ni siga nikua, ni ko sa curuma oti na process, na agilosi era sa na tu me na veivuke. Na agilosi ni Jiova, na agilosi ni Turaga sa tu me na veiqaravi vei iko. You have gone through the process. You have gone through so many tears. You have gone through the thick and thin of all things. Hallelujah. Sa vakarau tu o lomalagi, sa support-taki iko tu mai. Pita, Pita, tu cake. Mai vei ito. Sa na via vaqo, Pita, Pita, cere, cere, cere. Emeni, muria mai. Kaya ni kaya, matai ni matayadra, rau sa pasi. Ratou wele ga na matayadra. Karua ni matayadra, ratou sa pasi, sa pasi o Pita. Matamata ni koro, tadola ga vakataki koya. E sega ni dua na ivesu. E sega tale ni dua na kaukauwa oqo e rawa ni vesuki iko. Se me tarovi iko tu ni ko sa process-taki oti. Baleta o iko na product. O iko sa gata. O iko sa kaukauwa. Hallelujah. O iko sa colorless. Hallelujah. Sa sega ni qai laurai rawa nomu vinivo. Sa sega ni qai laurai nomu kote, nomu sote. Hallelujah. Sa na via vakai Jisu. Sa na rawa ni curu basika tu ga ena lalaga simede. Emeni. Jisu ni sa bula tiko vakatamata, curu ga mai katuba, curu ga mai katuba. Ia ni sa tucake tale mai na mate, sa curu o koya ena ba simede. Sa na vaya na nodaru bula ni daru sa process-taki oti. This is the product from heaven. Na supernatural. E sega ni natural. Vica wale ga na chapter e muri, se vosavosa tiko vaka-natural o Pita. Ko nikua oqo, sa mataliataki tu o Pita. Hallelujah. O Pita sa gata. O Pita sa vakarau tu me na veiqaravi. Hallelujah. Na cakacaka mana levu qai cakava o Pita ena nona dela ni gauna. Vakasausau vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Hallelujah. Hallelujah. Sa cava vei keda na ivunau ena mataka ni siga nikua? Na noda ikaukau lesu e vale ena mataka ni siga edaidai. Masu tiko ga. Na process qori e ka dina taucoko. Na process e sega ni kila o boso se o tu na nomu rank, sega. Ni sa coba vei iko na mata ni Kalou, iko na lako curuma na process. Baleta e vakabauti iko tu na Kalou ni ko na rawa ni cakava, ni ko na rawa ni qarava. Ena mataka ni siga nikua, ena mataka ni siga nikua, sa cabo tu na cabocabo ni soro, sa dola tu ena mataka ni siga edaidai. Hallelujah. Eda na mai vakalagilagia kina na Kalou. Baleta na cava? Baleta na process eda lako curuma e ka dina. O yau niu sa na oti na process qo, o yau na basika ena vakayagatari au, na vakayagatari au, ena vakaukauwataki au, ena vakayavaka na cakacaka mana veivakurabuitaki ena yaco ena noqu vuvale. Hallelujah. Ni sa oti na process nei Ana. Hallelujah. Ni sa oti na process nei Ana, a dolava vakamalua na Kalou. Hallelujah. Sa dolava na Kalou, sa dolava na Kalou. Kaya vei koya tu e yasamu, sa na dolava na Kalou. Emeni. Tadola, kevaka o via sogosogo, sa na tadola ga. Ni Kalou e lewa na sogo kei na dola. Hallelujah. Sa na dolava ga na Kalou. Emeni. Hallelujah. Sa qai sucu o Samuela. O Samuela sa qai yabaki 6 beka ga se 7. Sa rogoca rawa o koya ni sa kaci na Kalou. Emeni. Emeni. Hallelujah. Emeni. Wase 3. Wase 3 ga ni Samuela. Wase 3 ga ni Samuela. Ni o wilika mai na 1 ki na ikatini. 1 ki na ikatini ni tikina. Sa rogoca o Samuela, sa qai gone lailai o Samuela. Sa qai lako tiko vei Ilai. Ilai, o a kacivi au? Sega, lai davo. Lai davo o Samuela. Sa baci rogoca, Samuela, Samuela. Ilai, o kacivi au? Sega, lai davo. Au sega ni kacivi iko, au a moce lotu tu. E wele tu o taukei ni vale ni soro. Sa rogoca tiko o Samuela. Qo na ka ma sucu mai kina o Samuela me mai rogoca. Aleluya. Emeni. Au vakavinavinaka ni vanua oqo na vanua e tadola tu kina lomalagi na mataka ni siga nikua. Vica na 2006 keitou veisiko i Newtown. Dua na vuvale au lai yaconi kina, sa vica vata mai na yabaki na kena sega tu na luvedrau. Vacau, vinakata, qo au lako sara tu ga mai na veiqaravi, caka vua na chat, sa veitabaki. Turaga, au sa vakavinavinakataka na gone. Au sa vakavinavinakataka na luvedrau na veiwatini qo. Rau ciqoma. Rau sa lotu tu nikua na veiwatini ena mataka ni siga nikua. Qai dua tale na noqu cowiri mai. Sa oti tale e vica na yabaki. Keitou sota ga ena mata ni plaza. Talatala, talatala. Koya qo na gone masu. Emeni. Na Kalou e rawa ni dolava. Na Kalou, na Kalou, na Kalou. Emeni. Ni na rogo tiko na sere qo, na sere ni sokalou. Haleluya. Qo na sere e vakaciri loma. Me vaka na marama ni Saripaci ya. Na nona sa raica tiko na marama ni Saripaci ya na veimataka taucoko. Na valawa ya, na waiwai ya e votu ga, e vuabale, e vuabale, e vuabale. Sa qai kaya tu na marama qo, qai bulia tu e dua na sere. Sa ka talei vei au na nomuni loloma. Emeni. Levu na tamata era sa drovaki Saripaci. Levu na tamata era sa drovaki Saripaci. A qai laga tu na marama oya ni veivakarautaki tu o lomalagi i nodrau vuvale. Sa qai laga tu na sere ya ko na marama ya. Na vanua oqo sa ka vinaka dina vei au na vanua oqo. Meu mai qaravi Kalou kina. Ka talei vei au na nomuni loloma. Ka talei vei au na nomuni lewa. Vueti au mai na rusa ki na bula. Sa ka talei. Haleluya. Sa dola tu na icabocabo ni soro. Kauti iko ga mai. Kauti iko ga mai. Sa dolava tiko na Kalou. Se na tara tale e vica na vula, se na tara tale e vica na macawa. Ni sa kaya na Kalou sa na dolava. Ni sa na kaya na Kalou, o iko sa process-taki tiko, au sogota, au na dolava. Au sogota, au na dolava. Kena gauna qo. Haleluya. Da mai vakadinadinataka kina na nona cakacaka mana levu na Kalou. Nomuni loloma sa ka talei, na nomuni lewa vueti au mai na ru Sega tale ni dua na ka e cecere cake mai na loloma ka da rogoca tiko ni vunautaki tiko ena siga edaidai. Ia koya e voroka na ilati, e curu basikata na bai simede, na bai varasa, na ilati taucoko e voroka na loloma ya. Ia na loloma e vakasavui tiko ena siga edaidai. Sa da vakavinavinakataka na veivakabulai cecere ni Kalou sa vakayacora na noda bula ena mataka vinaka nikua. Tadola tu na matanikatuba vei keda. Kila ni se bera vakadua ni dua na gauna o se vakaio kina ki na loloma oqo. O sega tiko ni vakadeitaka. Ke sa kacivi na nomu bula ena siga nikua, o na rawata na tawamudu ni bula vata kei na Kalou se sega. Ia o koya na loloma ya e voroka na ilati ya mo curu kina ki na tawamudu vata kei na Kalou. Ke o iko ya ena siga edaidai, vakadinadinataki iko wale ga, vakatakilakilataki iko mai na vu ni yalomu ena siga nikua. Sa na vakarau masu oqo mo rawa ni vakaio kina mo ciqomi Jisu Karisito, koya ga na sala ki na tawamudu vata kei na Kalou. Ke o iko ya, vakamurimuri au sara ena qaqa ni masu oqo. Turaga Jisu, au sa lako mai vei kemuni, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Vinaka vakalevu na loloma savu e a vakatakilai mai na ulunivanua mai Kalivari ena 2000 vakacaca na yabaki sa oti. Nikua au sa veivutuni, au sa lesu mai vei kemuni. Au sa dolava na katuba ni yaloqu, au sa sureti kemuni mo ni curu mai, mo ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Na ikarua ni veisureti ena siga edaidai, kevaka o kila ni o sa vakacalakataka na nomu veiwekani vata kei na Turaga o Jisu Karisito, sa vaka seavu yani vakamalua na nomu vakila na loloma ya, tadola tu oqo na kena matanikatuba, laga tiko na kena sere ena siga edaidai, loloma ya se waraki iko tiko ga ena siga edaidai. Sega tale ni dua na ka rauti iko vakavinaka, rauti iko ga vakavinaka na loloma oqo. O lesu mai, ena ciqomi iko na Turaga. Ke o iko ya, vakamurimuri au ena masu oqo. Turaga Jisu, au sa lako mai vei kemuni. Au vakadinadinataka niu sa mai vakacalakataka na noqu veiwekani vata kei kemuni. Nikua au sa lesu mai, au sa veivutuni, au sa dolava na katuba ni yaloqu ni mai dabe tale ena idabedabe ni vakatulewa ni noqu bula. Au sa siro sobu tale e ra, au sa tacake vei kemuni me tekivu nikua, au sa na vakaturagataki kemuni nikua, ni mataka, kei na veisiga kece ga ni noqu bula. Da vakasausautaka mada na Kalou ena siga edaidai. Ciqoma sara tiko na nomu sa sereki, na nomu sa vakabulai ena siga nikua. Da sa rogoca tiko ya na process. Lako ena siga nikua, sa dolava oti na Kalou na matanikatuba ni nomu ciqoma na veivakalougatataki e cecere vakaitamera e vunautaka tiko na tamata ni Kalou ena siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu sara na siga nikua, vinaka vakalevu na nomuni vosa, vinaka vakalevu na nona bula na nomuni lumuti, na nomuni tamata. Vinaka vakalevu na itukutuku e vakarautaki ena siga edaidai. Keimami sa ciqoma na neimami dui votavota na loloma cecere vuabale, Turaga, na loloma savu, na loloma e sega ni vakaiyalayala. Keimami sa ciqoma ena siga nikua. Keimami lako mai na Kalou me keimami mai vakavinavinakataki kemuni. Turaga, keimami sa kerea vata na nomuni loloma levu na neimami Kalou, na loloma savu, na loloma koya tawamudu, me sa neimami vata tiko ena siga vinaka edaidai kei na veigauna tawakilai ni neimami bula. Ni kila duadua ga na Kalou ni se vo, keimami kerea Turaga me kakua, me kakua, me kakua sara ga ni mudu. Emeni, emeni. Vinaka, ni bera ga ni da veitosoyaki, o ni sa kerei tiko vei kemuni taucoko ni cavuta na masu ya. O ni se qai vakadua na nomuni solia na nomuni bula ena siga nikua. Kevaka tale ga o kemuni o ni vakadeitaka tiko na nomuni veiwekani vata kei na Turaga, o ni sa kerei toka ga ke rawa ni o ni na qai gole toka mai na yasana oqo, era na sa na waraki kemuni tiko na dauniveiqaravi me ra solia tale tiko eso na veivakasala vei kemuni ena yakavi, ena mataka ni siga vinaka nikua. Na kerei iratou tale tiko na matasere ke rawa ni laga tale tiko mada ga na sere ya. Thank you.